Loron di'ak ba maluk haree-na'in sira ne'ebé oras ne'e asiste hela programa Tatoli Atuál ba edisaun ohin nian. Maluk sira, oras ne'e daudaun ami iha sala ICU Hospital Nasionál Guido Valadares Dili, hodi atualiza ba ita-boot sira liga ho kondisaun Padre Domingos Maubere ka Amu Du, ne'ebé daudaun ne'e halo hela tratamentu iha Hospital Nasionál Guido Valadares Dili. Maluk sira atu hatene kona-ba kondisaun ikus ka kondisaun daudaun ne'e iha Hospital Nasionál, ha'u sei halo entrevista ho Padre Jovito, hodi atualiza ba ita-boot sira liga ho kondisaun saúde Padre Domingos Maubere nian. Loron di'ak, Amu. Loron di'ak. Iha sala. Di'ak, Amu Domingos iha hela saúde, iha tratamentu intensivu doutór sira ninian. No ita dehan katak buat hotu-hotu ita la iha garantia ida, maibé doutór sira haka'as an nafatin. Entretantu, lamenta tebetebes katak ema balu bá publika tiha ona dep iha média sosiál ne'ebá ne'e, ne'e falta de karidade. Ami konsidera ida-ne'e falta de karidade no irresponsavel. Ba buat sira-ne'e la hatene notísia loloos ninian, bá publika buat ne'ebé halo ema públiku tama iha pániku, ne'e pekadu mós. Ne'e ema la hanoin katak ida-ne'e sala. Ne'e soe lia anin ba iha públiku ne'e, ne'e sala. Ha'u ne'e iha liberdade atu uza média sosiál, maibé presiza iha mós responsabilidade atu dehan katak buat ne'ebé soe ne'e loos ka la loos, ne'e ka? Ne'ebé ha'u hanoin dehan ida-ne'e, Amu Du nia kondisaun iha ne'e ne'e. Por akazu iha hela ICU ne'e, maibé sei iha tratamentu doutór sira-nian no seidauk buat ida la akontese ida. I agora tau hela, doutór sira utiliza meiu hotu nu'udar bele. Ne'ebé normaliza uitoan ona daudaun ona, normaliza neineik tanba ema vulneravel, frájil loos, moras, maibé rekupera uitoan-uitoan. Ne'ebé la'ós ida ne'ebé dehan katak bá publika, bá hotar ema ne'e, ne'e pekadu. Ne'e, hotar, amu lulik ida tan, nia sei nia mari. Sarani ne'e reza. Hetan buat difikuldade hanesan ne'e, favór ida reza. Atu nune'e Maromak mak bele hatene buat hotu-hotu. Ita entrega iha Maromak nia liman. Doutór sira uza sira-nia matenek, sira-nia kapasidade to'o iha limite ida ne'ebé ita dehan to'o iha ne'e. Siénsia nian. Maibé, ida maibé limite la iha ne'e, Maromak. Ne'ebé, fiar, hanesan ema sarani, keta bá espalla notísia falsu, maibé reza. Karik tanba informasaun ne'ebé ohin dadeer-saan espalla. Karik tanba mós ohin Amu nia tinan ne'e maka sarani sira barak iha ne'e ka, karik rona informasaun dehan Padre Du iha situasaun ida agonia ne'e maka sarani sira mai iha Hospital Nasionál liuliu sala ICU. Ida-ne'e ha'u mós la hatene ida. Hatene de'it katak mai iha ne'e, ami mai hanesan ne'e, mai administra sakramentu sira, mai iha ne'e, i ema barak mai iha ne'e. Tanba ema hadomi nia de'it. Ne'e ka la mai tanba razaun ida, ema mai tanba ema hadomi nia. Nia ema ida ne'ebé, amu lulik ida ne'ebé kleur tebetebes iha ne'e, iha tempu susar nia laran, iha okupasaun nia laran, iha ne'e ne'e, nia halo buat barak tebetebes, to'o lori naran ida Maubere ne'e sai iha ne'ebá. Ne'ebé, amu lulik ida ne'ebé nunka kole halo pastorál. Ne'ebé, ha'u hanoin katak ema mai iha ne'e, tanba ema hotu-hotu, uitoan ka barak, hotu-hotu koko rahun di'ak Maromak haraik mai liuhusi nia, ne'ebé sira ida-idak nia família, iha tempu di'ak, tempu aat nia laran ne'e ne'e, nia sempre nafatin ho akompaña sarani ne'e mak halo ema mai iha ne'e, la'ós ema mai tanba agonia, tanba ne'e. Maibé, depois, katak deputadu parlamentu sira bá mai ne'e kan maka, ha'u hanoin dehan katak ne'e tanba sira iha plenária hela ne'e duni. Haree ba ema lansa be notísia irresponsavel sira-ne'e mak sira mai, sira to'o mai haree ba buat hotu-hotu normál hela sira-ne'e. Ne'e duni. Ba maluk sira ne'ebé soe notísia falsu ne'e, favór ida, dada tiha notísia ida-ne'e. Ne'e segundu, favór ida, amu kardeál husu ho respeitu ba imi hotu-hotu katak imajen sira be Amu Du nia konsulta, nia frajilidade ne'e ne'e, favór ida keta publika iha média sosiál. Mós mai iha ne'e ne'e karik mai halo atividade. La, ha'u mai iha ne'e tanba iha momentu sira hanesan ne'e ne'e, lori sakramentu, ne'e ka, estrema unsaun mai tau. Mai reza hela, entrega hela nia ba Maromak. No bele hala'o knaar amu lulik ninian. Ba amu lulik ida ne'ebé iha, ita dehan katak tempu, iha situasaun difisil, situasaun ida ne'ebé ita la'ós mak na'in. Situasaun ida ne'ebé Maromak mak na'in ne'ebé, ho orasaun, ho buat hirak ne'e hotu, atu entrega dehan Na'i, iha Ita-Boot nia futar liman, ami saran nia, maibé halo tuir Ita-Boot nia hakarak, la'ós ami-nia hakarak. Ne'ebé ha'u ne'e, ohin ne'e mós hanesan, ohin ha'u hatete ba sarani sira ne'e, ita mai hotu-hotu ne'e, Ita mai iha ne'e atu halo tuir Maromak nia hakarak, atu Maromak nia husu, Maromak nia vontade. Maromak sei halo nia di'ak, nia fila fali mai, bele, mas Maromak dehan katak Maromak ne'e mai, Maromak dehan nia labele mai ona, nia bá ona. Ida-ne'e mak Maromak nia vontade mak ida-ne'e. Ne'ebé ita la iha direitu ida atu determina fó de'it ema ida nia vida ne'ebá. Ne'ebé favór boot ida, kuandu imi seidauk rona notísia ida sai ofisialmente husi arkidioseze, imi keta fiar lia-anin sira ne'ebé mak karik iha média. Depois de ohin amu mai bá hasoru direta Amu Du, mais ou menus amu haree Amu Du nia kondisaun, hafoin asiste diretamente. Katak iha kondisaun ida ne'ebé prontu, iha estadu koma ninian, ema ne'ebá, la ko'alia, la saida, maibé ema sei esforsu nafatin, la'ós, maibé la'ós dehan katak la ko'alia ne'ebé mate ona. Katak nia komesa diminui, moras todan, ne'e kan, ne'e moras todan. Maibé la'ós dehan katak mate ona ka la saida. Maibé, maske mai haree ida-ne'e, nunka lakon esperansa dehan katak Maromak bele halo buat hotu-hotu, nakfila konforme tuir Maromak nia hakarak ne'e, ita la hatene ida. I katak ohin ami reza hela iha ne'e, ne'ebé doutora sira mai husu dehan katak tau família, tau kateter, i tau kateter agora buat hotu-hotu la'o di'ak, nia sei bele urina hela buat ne'e, katak buat hotu-hotu sei la'o di'ak. Ne'ebé sarani sira, povu, ne'ebé liuliu sira ne'ebé kriativu demais ne'e, favór ida, hamate uitoan imi-nia kriatividade atu keta halo eskándalu públiku. Iha horisehik mós, amu kardeál, husi Dioseze Dili hasai sirkulár ida ba parókia hotu-hotu atu husik hela oras ida hodi reza. Sin. Da'et ba ita-nia Padre Domingos. Sin, ne'e, amu kardeál, nia agora halo viajen mai, nia kuarta-feira to'o iha Dili ne'e. Nia husu hela atu dehan katak xanselér hasai komunikadu ida atu nune'e komunika ba parókia hotu-hotu. Fó halo orasaun kalan ida, horikalan ne'e, ba Amu Du ninia saúde, ne'ebé halo adorasaun, orasaun, oras ida ninian ba Amu Du. I katak Amu Paulus halo ona buat ida-ne'e, i buat ida-ne'e mak obrigasaun duni, ida-ne'e mak sarani sira ninian konvite ida ne'ebé bibi-atan ida fó sai atu nune'e hotu-hotu reza liu kos ba Amu Du ninia saúde. Katak mate ka moris ne'e iha Maromak nia futar liman, la'ós ita ninian. Ne'ebé ita dehan katak, ita hein katak nia bele rekupera nia saúde, ita hein katak nia bele di'ak. Katak ema ne'ebé mate tiha ona Maromak halo moris fali, iha, naka ita rona. Ne'ebé, iha ne'e Maromak de'it mak bele halo buat hotu-hotu. Doutór sira mós iha sira-nia limite, to'o iha pontu ida, sira-nia siénsia ne'e dehan, to'o iha ne'e. Ita ninia buat hotu-hotu ne'ebé iha ne'e ne'e, bele ajuda to'o iha ne'e. Liu ida-ne'e, ita labele. Tanba, ne'ebé, ita dehan entrega ba Maromak nian. Entaun, sarani iha obrigasaun atu reza ba Amu Du. Maluk sira, hanesan ohin ami atualiza ba ita-boot sira katak kondisaun Padre Domingos Maubere ka amu parókia Coração de Jesus Bekoran, ne'ebé daudaun ne'e halo tratamentu iha sala ICU Hospital Nasionál Guido Valadares Dili. Tuir informasaun ne'ebé ami asesu husi doutór sira katak Padre Maubere ka amu Domingos Maubere sofre moras kankru pankreas, faze terminál ka faze ikus nian, maibé doutór sira daudaun ne'e kontinua halo esforsu liuliu ekipa médiku, konjunta médiku, kompostu husi diresaun sirurjia no mós ICU nian, kontinua halo tratamentu ba Padre Domingos, maski daudaun ne'e públiku, publika ona informasaun ne'ebé publika ba públiku katak daudaun Padre Domingos daudaun ne'e hakotu ona iis, maibé informasaun hirak ne'e hanesan informasaun falsas. Maibé tuir observasaun ne'ebé ami halo iha ne'e katak daudaun ne'e sarani sira kuaze 100 resin, maka daudaun ne'e konsentra iha sala ICU nia oin hodi halo orasaun ka reza tersu, hodi husu tulun ba Maromak hodi fó kondisaun saúde ne'ebé di'ak ba Padre Domingos Maubere. Maluk sira, aleinde sarani sira, iha ne'e mós iha madres, padre sira, inklui mós membru Parlamentu Nasionál, sosiedade sivíl, militár, no mós polísia sira, kontinua ka mai iha sala ICU hodi konfirma loloos informasaun ne'ebé espalla iha públiku katak daudaun ne'e Padre Domingos hakotu ona iis, maibé informasaun hirak ne'e hanesan ohin ha'u dehan ona ba ita-boot sira katak informasaun hirak ne'e hanesan informasaun falsas ne'ebé ema balun lansa iha média públiku hodi hamosu pániku ba sarani sira ne'ebé akontese ohin. Tanba ne'e maluk sira, husu nafatin ba públiku atu kontinua halo orasaun ba nune'e bele tulun Padre Domingos Maubere, ne'ebé daudaun ne'e nia kondisaun krítiku iha sala Hospital Nasionál, sala ICU Hospital Nasionál Guido Valadares Dili. Maluk sira, lori ekipa ne'ebé servisu ba programa Tatoli Atuál ba edisaun ohin nian hato'o loron di'ak i adeus.